Куыстдӕттыны армукъаты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Радон хатт адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитет Кировы районы сарӕзта армукъа. Бӕлвырддӕр та Елхоты. Архайджытӕн фадат уыд равзарын алыхуызон дӕсныйӕдтӕ. Се ргом раздӕхтой 34 цӕрӕджы. Куыст ссардтой 5 адӕймаджы, фарастӕн та радтой куыстдӕттӕгимӕ аныхас кӕныны тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕтт. Уымӕй уӕлдай ма 3 рауагъдонӕн бафыстой стажировкӕмӕ ацӕуыны бардзырд. 3 адӕймаджы та сӕхи ныффыстой профориентацион ахуыртӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ лӕвӕрдтой 17 куыстдӕттӕг компани, 31 уӕгъд бынаты. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзысты, ахӕм хуызы армукъатӕ конд цӕуынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй.